लीना तिसुपी निंका निसी पार्डे रफेता किसो के मिमी डेट अजो के इसी कचारी अटुमा फान के राब का चुहा लासन सी लाखा इसी दुआरामला कॉन्स्टिट्यूएंसी का पार्लो तेंकेरा लांगसो लोटा सिंह तिसो आरोंग मेकर सामसिंग तिसो लापेन डॉक्पी टेरोन पिया सुपी माते कांगतांग रोंग फाराचोर आर्टा थोंके ब्राकिथोम लीना तिसुपी निंका निसी पार्डे रंता केसो के मिमी डेट अजो केसो कचलांग जी अफान के इसी कचारी अटुमा फान के राब का चुहा केसो डेराबांग पिया पिया पोला पेन आचोर अटुम पेन kapachini pona tengke लीना तिसुपी अर्जुदिंग प्लोय पेना किसो लाके आवी कवे किडनी इसी कहेनो लापेन केरलिस आके सोपुसी पचनी पन केसो कचिलांगजी अफान अलांग लितुमा हेमालोंग कचुप पांगरेंग चाइनोंग लोंगली फिलांग दो अंता चिजोर एटलो लापेन केसो कचिलांग दामजी अफान नगांग मेडिकल कॉलेज हॉस्पिटल अलोंगसी से चिलांग दामलो लापेन हादाक उन एलो पुसी देमापुर आंसी से nang pachilang damji aphan toy thulo bonta alang litum kisu kachilang ji aphan alang litum jakong kadure mate tangka kadure det ajok kaike rat akisung along karjap theba bangphu KACCM Dr. Tuliram Ronghang lapen duaramla constituency local EM aphan nang rabek tha pusi kisung deda hemtona tumpen chuning riponsi kerap chohangpon jasemet keso deda bang phi asomar bang hini inod akleng bang arta sirkep lapen akibia bang arta trok pusi pachini pon lasi alang ke sodet ajok la usomar bang hini aphanta loke pacharli ji aphananta kasik sang doko ka sonno lasi ke theki ding lapen ning ke me atum kerap ji ning ke hang bang phi bang phu ke doan atum sitame la screen along ke paklang pon icon number 2028-131-6973 IFSC code FINO 00001 laso number along kirap ke paledam ji aphansi kisodera hemto natumpen chuningri padopon News Report Public TV Karbi Anglo Kisu ke son lo cilang li cilang lo kiting ken la son lo je dak itum adungre doktor kan langbong un elo pusi kompondar long benda cepon dak pas un elo pusi ha nogang ada cepon lo nogang marsi hospital lo ada private lo cepon lo dak pen eu la ke an serious lo mat abang lo ga vi tripon bena lo ni tum ke dak ke an lapan serious ke itum ki risa vi pusi hampa lang than lo par ha la pe kon pusi kon tu sim hospital hadak ta pura tha pun elo busi ba ka phi tum medical college lo si kon tu lo medical college lo pen blood thai ni mate avi thai ni lo avi bong thai ange ai ta thon ku lo o apo thai ne la na pa thai ko ke bong pho kon me bong phu bong thom thai lo bong thom thai e pen phi o all body ai ta thon puri sina aplo or all body ai ta thon puri lo o la ke ko kilo ke problem ke la ke abang ko pisi avi ki sang seren ma puru te la ke je kidney ai mek do wak de la so kidney ke la ke dak on e nang tum unjin e da gohati gmc se poni la pen da ni tum yang ri pha tu na teng pe adwa yong si gohati gmc long lok thai au de thai long si ba operation ning kusami ba hadak si ba nang than ko mate operation nang ne la so da chuchot internet kusami ba hadak sang than ko masi kan ni paisa ka dute nyok gohati anta chepon thotire lo akola pen gohati pe nangai lo adwa list mate dak Gujarat pen naga supply adwa bota ne la so list pen jumilai det dak akola la so bang long thu lo la so bang long pen ako bong ki det pia ko bong pi bong sok ba yun det na thi an bang ke la ket ni bang tan nang mi det lo ako la ket ni mi det na thi ko kitola ke non bang ke paralyze pen pai long thu lo mate itum kar pen ke paralyze pen ke mate bihali pusi jo la panda isu pulutante jinsu mimi lasi nal tum non kachuning riji pulutante mat phalonon ka chok kha ke chochun kha ke la ke hai Tuliram Ronghang apen wa taru phamsi neng ati thidam paja don tumbang ma tha bang
sinang rap ribon pasti kecuning riji pa bang kelal nang jadi du pa bang ke lagi aleng the pan cuning lote nang rap ribon pasti ma thasi non ni nang chi dam pa bang ke ka hai ke dira mong hang pan pen ka hai to taru pan chi cuning riji pasti ma thalo nang rap pek nang ji palam pasti ma thalo Nan tum da lokal ye mi Prabhachan Rutarul keding lapen Karbinglong Thomas Council CM tuliam ronghang alang pasinan ma kecuning ri nang rabek nang pu pial ban kisu bang da jinsu mi jinsu mi ong pa jalo lang di an lang erlopot la sia ke hai tum kan kecuning ri alam bang kelalo kecuning ri kang tung du ka bang ke oh kardom kadu we fan samne patumi nilitum hala video selam lo kisu dat abang thi pulutang te lapu hen yo hala so tum patumi helang video selam ani sita ing thang thelang so video pulutang te tum kachuning ri a video sin nilitum selam la sin nilitum kachuning ri pen muni ta tum kang hon ka jinsu pen sekai sihini hoke phar si pen chenglok ang sen lo la pen problem abang ke la pulo ala QR code mate so bank kon bang sap ka problem do chat lasi do chat pen a job pini bang ke nilitum puthot ke thi ke ding mate nilitum kaching hon nei nilitum kachuning riji ba abang ke la pulo tum kaching hon nei local EM mate Prabhachan Rutaro la pen KEC Karbinglong Thomas Council CM tuliam ronghang alang litu masih pin beng kachuning riji athema kisu tami serious pitlo kisu bang thi pulante lapu heno la pen kachuning riji la ke lapulo nilitum Dimapuran si kechilang namji pu lasi si kechilang nam ma phan tum tangka kadure pena job nilitum asap kisung dukok lo lasi CM tulam ronghang la pen Prabhachan Rutaro nanti tum phan kachuning riji ke lapulo asinal tum nang rap don vek tha kanghon ka jinsu pen nilitum phan Dimapuran si kechilang pon thekji phan nal tum masi tuaran cholang dinglu lasinal tum so video lang pen nalitum asap nang cerap dun tha si cerap dun vek pu si ning thelu ta se angton ben alam non chethan pon nan kiso det abang phip long te amen thanik tha utara jiron na bang ke kiso da bang amen ke ilina Lina Tisuki da kiso da bang ki en pu bang an Tisuki lo ubang ke ang dihem la kiso det pai lo bang ani bang ka pe lo pu bang ke Tisuki lo la pen pu pulo tante la pu ga so mari lo spo ki bilo la pen pu same spo kleng lo la pen pu pulo tante pu ong lo pu pulo tante ya I have masol iglo la pen pu pulo tante lang le apu iglo ka lang ing lo se alang litum kisung hektik la sin nang litum nang rap don vek pu sin ning thelo la pen ala media don pusame nang litum chethan ra nang litum share tha la pen hala akethi ke ding mate CM EM la tulam ronghang phan sami nang litum pathek long ran para vek pu sin ning thelo asi angton pen alam non arju pon na si non balai ka pun seperti macam ni tom hari tu Bidasing rong pia long li kong rong pia bang ki chi ji aphan kabor ialam ki klang pon kedam tang ning kan ke baprang phuluni revenue circle ke parlo dong muka BOC adungalong evangelist atum nang dopen isi new hope mission pu ingpu ponsi alang litung foundation ponsi penang an aphit o an aphit alang litum aphan mate sonaram rong phar lapen bidasing rong pia lang litum kido pathersi Longli kotha ke thom la pen dak number 778 bidasing rongpi amen pen longli pata chithaplo la so putha khala so hot 4 line ke wanga pora hot inut kong rongpi puwa bang pu competition apoi samati tangka chuder aphet sitami nona bangki alonglian ta kichi ji angring pusi kadu kawe hem phua tumpen nang pachini don
lasi lason longle mafia atumapan kiwang jilang arni lason kither ki hapen jong si do bomlang pulote nilitumta FIR pipen akang tuyanta claim nang kokpo pusi nang pachini don. News Report Public TV Karbi Anglong. Kardom nilimen bida sing rongpi nili dak wang nangkok lo dok muka mandang te ni hop mison nalong pima ni hop mison nalong kelang dun nili tutayan aningkan pen lo songwin vulnam puhala sodihu evangelist dak dolo amat nili hot Tamil Nadu William Johnson penta cingki bom tutayan one pen surhini rai si pen anke megayin endun bom dak cetudun bom silang dun bom lo an apya bangke songwin vulnam mabang evangelist dak kedo kethak thirpik amat nilita kedo kethak dak wang bom cetudun bom tutayan wan pen ke klem dun bom lo amat puthot nilitum ke klem kedam a otadur nili pandanang lang si Manipur pen Nirot Singh pu pastor in charge wang lo alang li nili pan evangelist nang klem dun tu pusi 2007-8 alom nili full swing kam klem dun lo la evangelist manang te prosarok akam la si lahai alam akam ke kupisi klem nang kok ma pulutang te nili cethan nang kok lo ang ton pen nili ningkan koi ra fodak experience do pakalo lang dun lo od dun pakalo lahai atheng pitheng pranga velang nili ke do cheng cheng a hut ke wang cheng cheng a hut ke la lisua rong la hemta kim mi rak lang ki mi tet lang hem ki kim ta penanga 6-7 lakhs fan do dak la pendet 2011-12 pen ke angring do lo 40 lakhs a project dak nang klang ta hayi pu nili phanang than lo la so nang ke thana bang ke nili tumalong evangelism ke wang West Bengal pen alam akam nang than eta phia bang ke nili ta claim dun thuli lo angko penang claim dun lo New Hope Bible College la ke wang a dihu pen si asap odak siksak lo kasik sak ke mama pulutang te dak James Sakop pu South India munit bang te Tamil munit alang li ke claim ke dam penang ajur tan rai sitame Northeast a director pen South Indian a director cheton te det mat pen si cheton te ma pulutang te impol pen Nirot Singh pen si cheton te det hala pen rai palong si ke 40 lakh sa tangka poisa project ke tok tangi kadoka ve sitame bengalong poisa withdraw dam ji la pente ako withdraw la pente ako bengalong tangka thap dam ji pusitame la so pen rai palong pen si kam claim at la so pen rai chithi pen amadak dhongso at division dokok la division dokok amat si nili phana bangke James Sakop nanglang select hoy sitame James Sakop kam nang ke claim bangke ang ton pen ke nili chini ne sitame 2014 pen ke nili ke chini pakalo dake George Bosti New Hope Mission palong lea pota pondet pen 15 16 17 18 nili tum kam klem no daklo amat la solong leke nam vek abang ke la ke Macpolion Amerika pen si ke wang international evangelist la si international evangelist wang lo $2,500 pen dak long le nam kang lo dak ke evangelist kuatar lo nili tum do boma kuatar lo la pendet akaprek ta long le nam dam lang sitame hal hai ta chiyor thulap mangte palar thulap amat dak abang ta nili tum ke khang lo nona bang ke New Hope Mission a committee pa do thunang manang te Amerika na munita phanchi ri thunang pamat nili tum dak Amerika munit ke wang ke cetong dun cheng cheng ka chingki dun cheng cheng kar bido sonaram rong pharpo alang lisi phondar lo dake kar byang long a direction an ke alang lisi ke claim lo amat alang li nili phan otadur nang lang et lo an ke 2018-19 pen potaki mi isu thu det nang dak hemrit lang nang yi pu an ke kadoka ve sabia mantung ta nili phanang pitekang lo aphia lom James Sakobang aning dogde se akaprek evangelist nang toilo phumen rong pipu ama phumen rong pia phanta aning dogde West Bengal pen Rakesh Maraka phanta aning dogde pima pulutang te bekar man lap lapete nang borbat lap dak project akam ke claim lapena masi nili tumayat noi long le phelang ke chekhang nai hemrit chekhang nang ji pusi nili tum
la hen lo pot kong rong pige ko mata bang kulon la ke kong rong pi pu ke ahudi si biliwar charge amunit la pente biliwar charge penta aku kam klem dun lo ko pene dak ke klem klelo pamat Church of Christ walong ta klem dun lang amat kong rong pi ke nili jirpo meo ayok si kong rong pi phan ke state bank account anta a poisa patha phai det lu dak ni hop mission a compensation a poisa ke amat la kong rong pi dak ni hop mission punang ke chini dun ke la alang along tangka ke thap a dihu pen si dak long le phelang alam nangka charli dun chot lang la ke 2021 aning kan pen 2022 pen lo alang li holustur dak ke chenge la bang so long le ning kan ko an sen lo nang keyboard i kan cheng la ke non het jong lang tarik in koi rap lia lom nili tum original la pota la pente aprang ake bana pota ta nili long do la si non het jong April la cek lo pensi non si resolution ka che tok lang polo tangte lahaya resolution ka che tok ke la ke kaning ye ni hop mission a tumta awe amunita awe pusi pa che thang sitame kai ke ta ni lidak che wang kai ke ta dak che lang ver pima polo tangte dak bhut bangla sai se put ni li chini paka dak a hir juno ke dolong le pinak athe jem sakop men si dak a hir juno hang kang det la pente angbong alom evangelist a hemasor promita doimari puta dun edet si la ke dak pen ke selendar si gedam lo nili tum ge dak along le phelang pen selendar delang lahaya ting lahaya rang ka dokawe nili tum hanang ki pitekang dihu nili tum a founder sonaram rong parpen nili piniarni andak akam ke othit the sitame nili tum long le che khang bom lang a pente long le yor long le pu nili ningkan ning koi ra pholo nili dak karjap tang te kong rong pi phan nang li hen pen ku pi sipi nili ki pu yalam theke lalo jong se 420 Indian Penal Code along jong thui chobai la pente salak malak akam ington te pulutang te lake 420 a case porokpo la pente 420 along ako final judgment along ke jong si 409 IPC Indian Penal Code along pulutang te first class magistrate arideng pen ko pene dondo hukum pholok na si kaphere dun thu la si la son na dondo hukum ke phofedet ja phansi chuningri nang li tum la bota bang nang li men pi do ma nilimen la hen lo dak number 778 apente nilimen bida singrong pipu dak ni hop mission along nilitum 2018-19 pen la so process claim dun thu pakalo James Jacob pon data pota bangke halake madu amenta sita buhialong amenta un edet hala so diuke thanga beyal ta we sitame non piniar ni anke 2016 pen lo beyal thepi ka joine si 2019-20 pen nilitum longlea pota ki kuri thu aki mi ke bonai thu pen nilitum dak kache ha hon thu along le pota lo la ikhen lo khajuna ki pi latest update a khajuna ta la hen lo la prang along le pota bang ke la hai hen lo khajuna rusit la pente la hai hen lo pota ke aprang abana pota lo la ke asamis a khormen si ke tok lang la hai hen lo ha la hai ad hupen ta holustur te si peneng salajong la non mea cik lu pensi nang ki hulustur la sinang la nang ki hulustur ke nili ke direct chini det ke land mafia tum sinang ki hulustur pu chini det la iklu la si mama dak dondo hukum according to Indian Penal Code along chor ing tungduk pelutang te la ke dondo hukum poek po athedak dokmuka usi penamasi niliphan pulo mo june phasibo ye phasibo dei pu ogrobondi thakok evangelist thakok ba kumane a society atum thakok ni hop mission thakok committee thakok june phasibo hi phasibo pu lasi mama longlea a hir juno ke phoji ke lake arna mari deng si dokok lo nili lan si chethon pan nangkok lo nili lapuan lamning je si kadoka ve haki saput chipi et alam pensi nili lapan ington pon ikpo